Джечбуреш яшьёс. Кычымар ужьёсты. Артем, Джечбур. Умой Богдан. Мыным юртет кулева алик. Мар Луис. Мон кылбур гоштичко. Вера кыллы рифма куле. Мон кышкайнивал. Марки Луис шуса. Кошкы. Уд юртышат. Удаджичка. Угвань мичкымон. Кошкы. Вождесен ваешьёс. Ойдол урок мескуцко. Мыным. Тынет. Это местоимение в дательном падеже, которое отвечает на вопрос «кому?», «чему?». Давайте разберем остальные. Мон – мыным, тон – тынет, со – солы, ми – милемлы, ти – тиледлы, соос – соослы. К существительным в дательном падеже мы добавляем суффикс «лы». Богдан – богданлы, анай – анайлы, адями – адямилы. Если существительное уже имеет притяжательный суффикс, например, эше – мой друг, эшьёсы – мои друзья, мы добавляем лы после притяжательного суффикса эшелы, эшьёсылы. Дательный падеж обозначает предмет или лицо, на которое направлено действие. Например, Богданлы юрттыны. Также он означает цель действия и тогда отвечает на вопрос «зачем?», «с какой целью?». Мон магазине вулыно няньлымыны. Он может означать период времени. Со кыкарлы Финляндии кошкис. Также используется, чтобы показать процесс перехода из одного состояния в другое. Мон историк лыдышецкий. Ведин кочышлы пармис. Если кому-то что-то нужно, мы также используем дательный падеж. Богданлы юрттет куле. Мыным юрттет куле эвел, мыным трозгес чидан куле. Перед куле, что означает нужно, можно поставить и глагол инфинитив. Мыным Богданлы юрттыны куле. Сандырлы уроке мыныны куле. Вместо глагола инфинитива плюс куле можно использовать глагол с суффиксом оно, йоно. Мыным Богданлы юрттоно, сандырлы уроке мыныно. Мыным пиналюслы Екатерина кыкеты шарыш мадёно. Джечбур, Артем. Марношик Луис. Тон малый мыным эд юрты, аш мёса шьёса велшат. Удаджичка амара, ужашкомон. Валай. Вот если тон кылбур гоштыны куцкитке, монно тыны дук юрты. Богдан, мон кылбурьёс, угожьяшкы. Джечлу, Артем. Джечлу, Богдан. Охта Богданын, ты лядно сычаешь ты вандер. Адюртты, удаджишки, угюртты. Это отрицательная форма глаголов. В русском языке мы используем отрицательную частицу «не». В удмуртском такой универсальной частицы нет. Перед основными глаголами нам нужно использовать вспомогательные отрицательные глаголы. Для каждого лица и времени они разные. Давайте разбираться. Начнем с настоящего времени. Для глаголов первого и второго типа в настоящем времени мы используем вспомогательные глаголы уг, уд, ум. Юрттыны – глагол первого типа. Мон – угюрттышки, тон – удюрттышки, со – угюртты, ми – умюрттышки, ти – удюрттышки, соос – угюртто. Малпаны – глагол второго типа. Мон – угмалпашки, тон – удмалпашки, со – угмалпа, ми – уммалпашки, ти – удмалпашки, соос – угмалпало. А что насчет отрицательной формы глаголов в прошедшем времени? Для глаголов первого и второго типа мы используем вспомогательные глаголы «эй», «эт», «эс», «эм». К основе глаголов первого типа мы добавляем суффикс «ы» для единственного числа и суффикс «э», «е» для множественного. Мон – айюртты, тон – адюртты, со – азюртты, ми – амюртте, ти – адюртте, соос – азюртте.
У глаголов второго типа нам нужно просто убрать суффикс инфинитива «ны». Это в единственном числе. Во множественном нам нужно добавить к основе суффикс «ле». Мон – эймалпа, тон – эдмалпа, со – эзмалпа, ми – аммалпале, ти – эдмалпале, соос – эзмалпале. Перейдем к будущему времени. Мон – угюртты, тон – удюртты, со – узюртты, ми – умюртты, ти – удюртты, соос – узюртты. Мон – угмалпа, тон – удмалпа, со – узмалпа, ми – уммалпале, ти – удмалпале, соос – узмалпале. Самые внимательные из вас наверняка заметили, что вспомогательные глаголы уг, уд, уз, ум используются и в настоящем, и в будущем времени. А основной глагол в будущем времени принимает те же формы, что и в прошедшем. Джеч бур, Артем. Чирткем Богдан. Тон вань мида. Бен. Вера кыллы рифмает Ваня. Вань. Куара. Мын гошты кылбурде, ношты джечле.